Iniɣ azul fell-awen, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen, s lemḥibba ḥlawen i yessiẓdigen ulawen, ncallah. Wassalamu ɛlikum, acu ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ ad nṣellut f nnbi, ad nfetteḥ a lmumnin, ad nemɛawan. Ṛebbi yes-neɣ ad yefṛeḥ asmi ara d-neqqim a lmizan. Ad nedɛut awer nettwafḍeḥ i lmumnin akken ma llan. Ansi nɛedda ar da nsebbeḥ, ad nedker Allah Ṛṛeḥman. A win yetthubbun leryaḥ, a win irefden igenwan. Semleɣ anda yella leṣlaḥ ad t-nexdem ad nemɛawan. Ay at n ttuba n ṣṣeḥ, ay at wul zeddigen am aman. Iyyaw a syadi n ṣṣeḥ d ddin akked liman. Iyyaw ad nxedmet leṣlaḥ, ad netbeɛ abrid n Ṛṛeḥman. Lmumen am yitri n ṣṣbeḥ, anda yedda di laman. A lmumnin akken ma tellam, ṣellut ɣef nnbi lɛednan, acfiɛ n widak yeṣfan asmi ad d-neqqim a lmizan. Saɛdik a Sidi Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Barak Llahu fik. Wacu ara d-iniɣ, imawlan n lxir i d-isemlalen tadsa d wayturew, i d-mselminen taddart-agi s lǧemla, Allah ibarek, a s-neqqar, ay ul-iw xdem lxir. Xas xdem lxir aṭas. Lukan di telhi ddunit, tili Muḥemmed ar tt-isɛu, icawer-it Sidi Ṛebbi, i teɣzi n leɛmer ad k-nernu, yenna-yas nebɣa lǧennet, lumma-w ncallah ar tteddu. Ya Saɛdik a Sidi Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barak Llahu fik. Ẓram aytmaten, aṭas i iɣelṭen i teqbaylit, aṭas i iɣelṭen i tɛerfit, aṭas i iɣelṭen i leɛwayed, aṭas i iɣelṭen deg wulawen n lɣaci. Aṭas i yebɣan ad akuzin la Kabylie belli mačči luqam i tella. Aṭas i yebɣan ad ɣ-sṭɛen ayen ur nesɛi ara. Tagi c'est parmi les meilleures preuves belli nekkni nḥemmel lxir, nḥemmel tagmat, nḥemmel la modestie, nḥemmel tawaḍuɛ, nḥemmel lxedma, nḥemmel tirugza, nḥemmel tajaddit, aytmaten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Barak Llahu fik, ya xu. Aṭas i yebɣan ad kksen les valeurs. Aṭas i yebɣan ad kksen ayen i ǧǧan lejdud-nneɣ, aytmaten. Kulci yebna ɣef ṣṣeḥ. U yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin, ddin, ddin, kulci atan din, anda ulac ddin, ulac acu yellan din. Saɛdik a Ṛebbi, aḥlil, aḥlil. Walakin d acu d ddin, aytmaten? Ddin d taɛerfit, ddin d taqbaylit, ddin d lxedma, ddin d tawaḍuɛ, ddin d ṭṭaɛa imawlan, ddin ad teẓẓuḍ ttejra, ddin ad txedmeḍ tajmaɛt, ddin d imeslayen lɛali am imeslayen n tamemt n Dda Lḥusin. Ṛebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aytmaten, ur ilaq ara ad neɣleḍ i l'humanité. C'est pas une question yumen lɛebd neɣ ur yumin ara. C'est une question ma neddukel neɣ ur neddukel ara. Slet mliḥ i umeslay-agi. Le problème, mačči ma tumneḍ neɣ ur tumineḍ ara. C'est vrai, il y a une différence gar win yumnen automatique d win yuminen ara. Walakin la différence, ya tara neddukel neɣ ur neddukel ara. Ya tara nettemyexzar ar wudmawen neɣ ur nettemyexzar ara. Xezzret, Allah ibarek ayen i txedmem akkagi. Rebɛa duru kan, ce n'est que quelques centimes. Tezdi akk taddart s lǧemla. C'est une valeur. D ayen inefɛen. Anɛam, yernu d ayen iferḥen. Ma ca Allah, ad tt-isdum Ṛebbi lɛalamin. Ṣṣadaqa. Yernu ṣṣadaqa. Tura cuf ad d-iniɣ aytmaten, ṣṣadaqa-yagi-ni, wallah ma tzemreḍ ad tt-estimer, on peut pas estimer ces dons. Xaṭer ayen, ad tjemɛeḍ akk taddart s lǧemla, ad tjemɛeḍ imɣaren, ad tjemɛeḍ timɣarin, ad tjemɛeḍ ilmeẓyen, ad tjemɛeḍ tilmeẓyin. Wallahi, ar mennaɣ amer llint tura tlawin d temɣarin dagi. Anɛam. Tagi taqbaylit tella. On n'a pas le droit d'exterminer une personne dans un village. On n'a pas le droit, personne n'a le droit, avec une idéologie ou avec une religion. Tu n'as pas le droit d'exterminer une personne. D aytmaten i nella akken mi nella dagini. Ya xu Ṛebbi. D yiwet taddart, d Ṛebbi i d-ixelqen akken mi nella dagini. Subḥan Allah, ad iruḥ yiwen, yernu s yisem n ddin. Yebɣa ad yebḍu taddart. Illa ddin ibeṭṭun taddart? Jamais, au grand jamais. Ddin ixeddem tagmat. Ddin iẓeṭṭu. Ddin ibeṭṭu ara. Ddin yettcerrig ara. Nekkni neqqar i teqbaylit. Ad yefk Ṛebbi iɛerḍiyen, ad yefk Ṛebbi tisegrit i wara ixiḍen. Tagi taqbaylit. Tagi la valeur. On ne peut pas accepter une personne qui veut diviser le village. On ne peut pas accepter une personne qui va diviser la Kabylie. La Kabylie, elle est unie, elle reste unie, à l'infini, بإذن الله عز وجل. Ihi, aytmaten, hedreɣ s leqder d ameqqran zdat-wen, fkiɣ ameslay, ttak-d ameslay, mais jamais qqareɣ défier-ken. Yezmer lḥal akken mi tellam dagi tifem-iyi. Axaṭer kullec deg wulawen ay atmaten. Kullec c'est le fond. Lebḥer, d acu i yesɛan la valeur i lebḥer? D le fond. Akka neɣ mačči akka? D acu i yesɛan la valeur i ttejra? D lqaɛ-is. Lsas n ttejra. Lsas n ttejra ma yeǧhed, ad tgezmeḍ ttejra, ad tuɣal ttejra. Ma ttejra ur tǧhid ara s wadda, ad tgezm ttejra, ur d-tuɣal ara ttejra. Akka neɣ mačči akka ay atmaten? Alors kulci d lsas. U Ṛebbi lɛalamin yeqqar: أفمن أسس بنيانه على تقوى. Kra n win yesɛan lsas jamais ad yeɣli. Kra n win yesɛan ul zeddigen jamais ad yeɣli. Ḥefḍet, ḥefḍet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wa wen-id-iniɣ ay atmaten, qqaren lejdud-nneɣ: ar daxel ay ul. Ar daxel ay ul. Akka ay imɣaren? Ar daxel ay ul. A mačči sufella. Ini-as sufella yecbeḥ yerqem. Ar daxel d Ṛebbi i yeẓran. Lǧay axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amzir. Akka i s-yenna Ḥmiduc, neɣ xaṭi? Akka neɣ mačči xaṭi? Ih, ay atmaten, ur ssiɣzifeɣ ara awal-iw, ur d-qqareɣ ara d Remḍan, nekni Remḍan c'est pas un obstacle. Je n'ai jamais été un obstacle. Ẓriɣ d acu n l'obstacle? D win yellan d amuḍin, d win yesɛan yir lehlak, d win yesɛan ara iḍarren ad yelḥu. L'obstacle, acki tzemreḍ i lḥaǧa, ini-as argaz, d wi tt-iferrun, mačči d wi sent-ikennun. Jamais ad teknuḍ i ddunit. Ilaq lɛebd ad yili d argaz, tu dois être volontaire. Jamais ad teḥqer ddunit ay atmaten, jamais ad teḥqreḍ iman-ik. Xaṭer akken mi nella dagi, yella le positif, yella le négatif. Il faut pas juger la personne sur le négatif. Xaṭer le positif i yesɛa. Nekni nettjuji kan ɣef négatif. Ih, ay atmaten, ur ssiɣzifeɣ ara ameslay, ad d-nefk ddeɛwa lxir, walakin i teqbaylit-nneɣ, timɣarin-nneɣ, imɣaren-nneɣ, iɣriben-nneɣ, ḥemmlen yiwet n lḥaǧa, ḥemmlen acewwiq. Uqbel ad fkeɣ ddeɛwa lxir, ad d-awiɣ acewwiq i taddart-agi. Ih, ṣellut ɣef nnbi. Lehna teɣleb leɣna, vive taqbaylit, vive taqbaylit, vive taqbaylit. Iqqar-as ay atmaten, tagi ad tt-id-awiɣ ɣef tyemmat, ssmana-agi kan i xedmeɣ acewwiq-agi, tayemmat tesɛa lqima. I lwaldin sɛan lqima. Akken nebɣu nili imawlan ay atmaten, lejdud-nneɣ i ɣ-id-yeǧǧan taddart-agi, akka Dda Lḥus. D imawlan-nneɣ i d-yeǧǧan taddart-agi, atni la preuve llan wid yettmaḍlen dagini. Ih, ay atmaten, nniɣ-d belli imawlan sɛan lqima, imawlan sɛan azal, surtout iɣriben-nneɣ, ussan-agi aṭas i d-isawalen. Fket lqima i yiɣriben ay atmaten, d imawlan-nneɣ, d arraw-nneɣ, d aytmaten-nneɣ. Aṭas i d-iketben ussan-agi, meḍrurit, ččan tiyita, aṭas i mi mmuten imawlan ur sen-ḥdireɣ ara. Ass-agi, bɣiɣ ad sen-ceggɛeɣ yiwen ucewwiq d amecṭuḥ ɣef tyemmat, axaṭer ara d-sawalen i tyemmat-nsen s-yihin. Bɣiɣ par l'intermédiaire akk les mobiles-agi, les caméras, bɣiɣ ad sen-ceggɛeɣ un petit passage-agi i yiɣriben akken ma llan. Beddeɣ di tizi sawleɣ, a yemma aql-i d amuḍin, a yemma aql-i d amuḍin. Beddeɣ di tizi sawleɣ, a yemma aql-i d amuḍin, a yemma aql-i d amuḍin. A yemma rzu-d ɣur-i, d awḥid ur zmireɣ ara, d awḥid ur zmireɣ ara. A yemma rzu-d ɣur-i, d awḥid ur zmireɣ ara, d awḥid ur zmireɣ ara. A yemma aql-i di lɣerba, ǧǧiɣ-kem ur uksaneɣ ara, ǧǧiɣ-kem ur uksaneɣ ara. Yeǧǧa-yi-d baba di dduḥ, yemmut ur t-ssineɣ ara, yemmut ur t-ssineɣ ara. Yeǧǧa-yi-d baba di dduḥ, yemmut ur t-ssineɣ ara, yemmut ur t-ssineɣ ara. A yemma tɛettbeḍ fell-i, lxir-im ur tettuɣ ara, lxir-im ur tettuɣ ara. A yemma tɛeṣreḍ fell-i, lxir-im ur t-nkireɣ ara, lxir-im ur t-nkireɣ ara. Am ass-a nerzuɣ ɣur-m, deg Rebbi-m ara neɣli, deg Rebbi-m ara neɣli. D Rebbi i yi-iweṣṣan, i wakken ad m-xedmeɣ leḥsan, i wakken ad m-xedmeɣ leḥsan. A Saɛdi, a Sidi Rebbi. Ya ssetruḍ deg wejhi. Rnu-d ameslay, tefkiḍ ddeɛwa lxir. Ssetruḍ deg wejhi. Yeɛni, f wigi heddren akka, f wigi ssedhuyen akka, f wigi ttwanasen akka, f wigi tteddun akka d medden, mačči ɛeddi kan akka. D'ailleurs, yenna-yak Rebbi sebḥanu, ama ara ɛuzzeɣ yiwen, d acu ara s-yefk? Ad s-yefk udem lɛali, udem lɛali, neɣ iles lɛali, lhedra lɛali, neɣ ifassen lɛali. Llan lɛibad sɛan ifassen d trisiti. Ama d la mécanique, ama d lxeyyaṭa, ama d nnǧar, ama d tafellaḥt, ama d uẓu, ama kada. Llan lɛibad, ɛeddi kan akka d-hedreḍ akka. D leɛǧeb. D tamacint i sɛan deg uqerruy. Ha? Alors, axir ad Sidi Rebbi, ɣer sefraḥ mliḥ, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Am kečč, am Ccix Deḥman, am urgaz-agi nnayeḍ, ternam-d mliḥ, en plus i taddart-agi. Kra d irgazen lɛali ṣeddqen-d lewziɛa, fkan-d, ɛawnen, sellken. Kra d idmaren, kra d idmaren, kra d idrimen. Ya, Allah ibarek. Atan kunwi txedmem-d un compliment lɛali. Txedmem-d, yeɛni, tirrugza lɛali, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad teqqel ddeɛwa lxir. Di tazwara, aytmaten, ad d-inim amin, ad izeyyen Rebbi lxawa n taddart-agi. Ad isqu Rebbi iɛerḍiyen. Ad ifk Rebbi tisegrit i wara ixiḍen. Ad ken-iǧɛel Rebbi am iqudas n ṛṛeḥma wa yettak i wa. Ad ikkes Rebbi lɣir deg wulawen. Ad ikkes Rebbi leḥsed deg wulawen. Ad ikkes Rebbi yir lecɣal deg wulawen. Ṣṣadaqa-agi-ni, ad iǧɛel Rebbi ṣṣadaqa ara yezdin taddart-agi. Ṣṣadaqa ara d-yawin lxir. Ṣṣadaqa ara d-yawin lbaraka. Ṣṣadaqa ara yernin, ncallah. Win i d-yefkan ṣṣadaqa-agi ɣef umuḍin ad t-iseḥlu Rebbi. Win i tt-id-yefkan ɣef leɣbina ad s-tt-ikkes Rebbi. Win i tt-id-yefkan ɣef lxir ad s-yernu Rebbi. Win i tt-id-yefkan ɣef umuḍin ad t-iseḥlu Rebbi. Win i tt-id-yefkan ɣef win yemmuten ad t-irḥem Rebbi. Win i tt-id-yefkan ɣef uɣrib ad t-ister Rebbi, ncallah. A lmumnin, ad nedɛut i lijan-agi, ccabab-agi, ad iweqqem Rebbi ṛṛay-nsen, ad iweqqem Rebbi tudert-nsen, ad iǧɛel Rebbi ad xedmen, ad ferḥen, ad id-issufeɣ Rebbi d imusnawen, ncallah. Kunwi akken mi tellam dagi, ad wen-yefk Rebbi sser di lisan d talaba-nsen. Ad ken-iǧɛel Rebbi am iqudas n ṛṛeḥma wa yettak i wa. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi am uɣalad adɣaɣ irfed gma-s, ncallah. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi am iqermuden aqermud ibbib gma-s, ncallah. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, am ttejra ad ttak leḥlu. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi am ttejra i d-yettaken lɣella. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi am ttejra i yesɛan lsas. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi am ttejra i d-yettaken timar di kul lawan, ncallah. Dda Lḥusin, ad iǧɛel Rebbi d udem n lxir. Ad iǧɛel Rebbi, ncallah, ad idum, ncallah. Ad isseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ad iǧɛel Rebbi ad ixdem, ad irbeḥ, ncallah. Ad iǧɛel Rebbi awal-is d lmufid. Ncallah, kra n wanda yeǧǧa ameslay deg-s ad inerni, ncallah. Taddart s lǧemla, imɣaren akken ma llan, ad izeyyen Rebbi tameddit-nsen. Ad iǧɛel Rebbi tameddit-nsen d tin n ṭṭaɛa, d tin yessefraḥen, ncallah, lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ, timɣarin-nneɣ, kra n win yemmuten fell-as yeɛfu Rebbi, win yeddren ad yesɣezf Rebbi di leɛmer-is, ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n ṭṭaɛa, ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n tɛerfit, ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n teqbaylit, ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n lewqam, ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n lxedma, ncallah taɛala. Ad yeḥyu Rebbi taqbaylit, ad yeḥyu Rebbi taɛerfit, ad yeḥyu Rebbi leɛwayed yeṣfan, ad yeḥyu Rebbi ayen inefɛen, ncallah taɛala. Aksum-agi, ncallah, ad teččem s lbaraka, ncallah, ad teččem s lqanaɛa, ncallah, ad teččem s lehna, ncallah, ad yesseɣli ṛṛeḥma deg wulawen, ncallah. A lmumnin, ad ɣ-ismel Rebbi abrid lɛali ad t-netbeɛ, ad ɣ-ismel Rebbi yir abrid ur t-ntabaɛ ara. Akkagi, tagi d taqbaylit. Ad ɣ-ismel Rebbi abrid lɛali ad t-netbeɛ, a Sidi Rebbi, smel-aɣ abrid n diri ur t-ntabaɛ ara. Awer ɣ-iɛǧeb wayen i nxeddem. Awer ɣ-iɛǧeb wayen i nxeddem. A Sidi Rebbi, akken mi tellam dagi, ǧɛel-iyi seddaw iḍarren n taddart-agi. Imi sɛiɣ imeslayen, ça veut pas dire ifeɣ-ken. Ɣur Rebbi tifem-iyi akken mi tellam. Ad izeyyen Rebbi lxawa-nneɣ. Ad izeyyen Rebbi sseɛd-nneɣ. Ad izeyyen Rebbi tudert-nneɣ. Ad izyen Ṛebbi tameddit-nneɣ. Wid iqedcen, wid yezlan, wid yuzan, ad ijɛel Ṛebbi afus-nsen d ddwa. Ad ijɛel Ṛebbi afus-nsen d lmufid. Ncallah kra n wanda i ssersen afus-nsen ad tili lbaraka, ncallah. Kra n wanda i ssersen afus-nsen ad tili lɣella, ncallah. Ur d-tessara tiwliyin-nneɣ. A lmumnin, init-d amin, tin yesɛan tarwa ad tt-id-iɣit Ṛebbi. Tin yesɛan tarwa ad tt-iḥrez Ṛebbi. Tin yesḥermen, a Sidi Ṛebbi, ɣi dqiqa-agi kečč d aḥnin, a bab igenwan, a bab idurar, a wi ɣ-id-ixelqen, kra n win yesɛan ara igerdan ad t-id-iɣit Ṛebbi. Iɣriben-nneɣ, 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 awer ttun ddin-nsen, awer ttun tajaddit-nsen, awer ttun akal-nsen, awer ttun taɛerfit-nsen, awer ttun idammen-nsen, ncallah. A lmumnin, ad nedɛut i wid i d-iḥellan tamurt-agi, wid yeččan wuccanen, bac nekkni aql-aɣ en liberté. On est en train de profiter de cette liberté. On rend hommage à nos martyrs. On rend hommage à nos martyrs. On rend hommage à nos martyrs. Ad irḥem Ṛebbi ccuhada. Ad irḥem Ṛebbi ccuhada. Ad irḥem Ṛebbi ccuhada. Ad iḥyu Ṛebbi taqbaylit. Ad iḥyu Ṛebbi taɛerfit. Win ibɣan yebɣa, win ibɣan ara qwan leḥyuḍ. Kra d nnif, kra d lḥif. Kra d nnif, kra d lḥif, akken i s-id-yenna Dda Lḥusin. Ma Dda Lḥusin, ad s-id-ɛawdeɣ, ma Dda Lḥusin yenna-d fell-as Ccix Muḥend Ulḥusin, ay ul-iw ar d ak-mleɣ. D Ṛebbi tedduḍ s lḥeqq. Ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad t-isewweq, tawwurt ma yelli-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq. Ṣaḥit, ah ya ddin ya ma. Wa ad tt-xetmeɣ, ncallah ad tt-xetmeɣ, ncallah. Iqqar-as ay ul-iw, ay ul i yuran ak-d-lɛiḍ. A wlidi ssin leṣlaḥ-ik. Anda llan wid ttiliɣ, am lmumnin am lecyax-ik. D abrid n win ara tawiḍ, xdem lxir ɣef ɛwin-ik. Deg uẓekka ara tiliḍ, siwa kečč i d lefɛayel-ik. Aql-ak d lɛaṣi tẓiḍ, ad k-yeṭṭef ufus n bab-ik, yak Ṛebbi ḥedd ur t-iɣliḍ, ad k-id-iniɣ ɣer lektab-ik, yeṭṭef-ik wayen ur trujaḍ, terriḍ Iblis d aḥbib-ik, icudd-ik deg yiwen lxiḍ, yenna-yak nekk d arfiq-ik, ndɛa-k s yisem-ik aḥnin, ǧeɛleɣ deg wid i teɛfiḍ, ad nǧun di leḥsab-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah ya ddin ya ma. Ad iṣleḥ Ṛebbi lumuṛ-nneɣ. Ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ṣṣeḥḥa lewziɛa-nwen, ṣṣeḥḥa aksum-agi lbaraka, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ǧǧiɣ-awen talwit, ma uxma lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah, awal a werda, ǧǧiɣ-awen lehna. Teǧǧiḍ-aɣ-d lferḥ d ameqqran. Tagi 27, tiwwura igenni llint. Ṛebbi, ncallah, ddeɛwat-agi ad tali direct. Ha, baba? Umbeɛd ṣṣadaqa-agi i la yettṣeddqen akka yergazen-agi, ad ig Ṛebbi truḥ deg lhdiya, ur truḥ deg lxeṭiya. Ad ig Ṛebbi tin d-yefkan ccfa, d ccafaɛa, d lqila i taddart, amin a Ṛebbi, ur nettḍewwil ara fell-asen, ad nɛeddi ɣer lferq aksum, ad nzenz iqerray-agi, ad ig Ṛebbi nettemyigir ḥaca deg wayen lɛali, deg wayen yessefraḥen, deg wayen yettwanasen, deg wayen lɛali. Ssalamu ɛlikum, ur nettḍewwil ara fell-awen. Ad ig Ṛebbi s lehna-nwen akk, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Muḥend Arezqi, atan icebbeḥ-aɣ mliḥ mliḥ. Fiḥel ssmaḥ, ssmaḥ. La, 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 wallah. Wallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, lɛali, yefk-ik cwiṭuḥ. Ad k-iɛuzz Ṛebbi bezzaf akk ya, wallah ma nebɣa ad k-nessexṣer. Ncallah. Ass-agi d lɣaci, Allah ibarek, ṭṭalayen-k-id akkit, weḥden akkit. Ya nnur-agi, ya nnur-agi k-yefka Ṛebbi, mačči ɛeddi kan akka. Ḥaca win i iḥubb Ṛebbi, ma d-yefk Ṛebbi lmuɛǧiza am tagi. Ssalamu ɛlikum, nserreḥ nferreḥ. Je vois un grand bonjour à tous les immigrés. À tous les immigrés, je rends hommage à tous les immigrés, je leur rends. Lḥusin, ass-nni yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah lewziɛa-agi ad ɣ-d-tawi talwit d lehna, ad nesɛeddi deg lferḥ-nneɣ ncallah. Wassalamu ɛlikum.